Tuhan, i bas song literta menggunakan lagu-lagu pujin, Tuhan si masu-masu kam kerina. Genduari sepaksana kita ngoge kata Dibata si pemena, si nibuat i bas kitab 3 Johanes ayat 1 seh 4. I bas 3 Johanes ayat 1 seh 4, i jenda ogeken kami man banta kerina. I bas pertua nari, man kekelengenku Gayus si kukelengi tuhu-tuhu. O temanku si kukelengi, ertoto aku, gelah kai si mehuli jadilah man bandu. Janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli. Meriah kal kuakapkenca reh piga-piga kalak seninanta kalak Kristen, janah nuriken man bangku kuga bujurna kam, bagi biasana pe kam nggeluh i bas kebujuren. La lit si banci erbahanca ukurku teriahen, asangken megi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. Si bagenda me katana. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna setep-tep wari. Haleluya. Kekelengen i Tuhan, bahan khotbahta i bas wari enda ibuat i bas Jeremia 17 ayat 14 seh 18. Jeremia 17 ayat 14 seh 18, ras kita ngogesa kami erbahan sorana arah lebe enda. Jeremia mindo penampat man Tuhan. O Tuhan, pepalem min aku, maka mejuah-juah aku. Pulahi min aku, maka terkelin aku. Kam kap ngenca si kupuji. Nina kalak man bangku, "I ja dage ancamen si ibahan Tuhan man banta e? Suruhlah maka idalankenNa." Tapi, o Tuhan, la pernah kupindo maka seh wari kiniseran man baNa. IdahNdu kap si e kerina, o Tuhan. IetehNdu kap kai si enggo kukataken. Ola kearun man bangku, Kam kap jine inganku cicio tupung paksa kiniseran. Bahan mela iakap kalak si ngayak-ngayak aku, tapi pulahi min aku. Demi ia alu kebiaren, tapi ola bereken kebiaren man bangku. Bereken man bana cilaka, jenari perperken ia. Seh i jenda kerna pengogenta bahan khotbahta i bas minggu enda. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, uga beritata, me sehat? Ya, i bas minggu enda pe minggu kesehatan. Jadi, tentuna pengarapen pe kita maka kita pe sehat mejuah-juah. Janah tema si seh man banta, mejuah-juah ras Tuhan. Enggo tentu payo me bage, adi ras si mada kegeluhenta kita rembak, tentu enggo mejuah-juah. Jadi kekelengen ni Tuhan, mbue kal sura-sura manusia si atena isehken tupung ia nggeluh denga. Enggo jelma si sehat e. Melala sura-sura si atena isehkenna tupung sehat. Tapi guna nehken sura-sura e, tentu perlu kal kesehaten si naruhken kita i bas nehken sura-suranta. Sebab kondisi si sakit e erbahanca sekalak jelma la banci ngelakoken kegiaten kai pe i bas kegeluhenna. E maka kesehaten enda tuhu-tuhu merga. Merga kal. Jadi kata sehat enda banci igolongken ku piga-piga hal. Kesehaten secara fisik, mental, spiritual, ntah pe kesehaten sosial. Dibata enggo nemba kegeluhenta alu mehuli, jenari iberekenNa pe kita pemeteh, iberekenNa kita gegeh guna njagai dirinta alu payo. Enggo ibereken Dibata gegeh kengasupen man banta. Subuk kesehaten kula bage pe pertendinta, sebab adi sehat kulanta ras pertendinta, tentu reh beluhna kita njagai dirinta, bage pe reh sikapna kita i bas ndalanken kegeluhenta. E maka Jeremia i bas bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, Jeremia e me sekalak imam Lewi i bas masa Raja Daud. Ia sekalak nabi si tuhu-tuhu kal tutus nandangi Dibata. Aminna pe, i bas paksa si e, Nabi Jeremia iperhadapken i bas situasi nterem kalak si rate nembeh man bana, erkiteken Jeremia enda nuriken kai si bakal terjadi nandangi kalak Jehuda. E makana i bas Kata Dibata si peseh Nabi Jeremia enda, man si megisa mekatep bagi racun, bagi bisa akapna si megisa. Erkiteken banci ncedai pusuhna. E maka iakap kalak Jehuda ndai bagi racun, bagi bisa kai si ipesehken Nabi Jeremia enda. E makana i bas si e Nabi Jeremia ngelakoken kiniseran, penulaken, rikut pe ceda ate i bas penguasa dingen si nterem nari. Kai si peseh niakap notoken si la mehuli. Cilaka saja man kalak Jehuda. Em pengakap kalak Jehuda enda ndai. Tapi i bas pusuh Nabi Jeremia, kecibal si bage rupana enggo bali ras pinakit si lanai terpepalem i bas kegeluhenna. Lanai lit tambarna akap Jeremia, selain pengendesen ngenca man Dibata. E ngenca gegeh Jeremia i bas ia ndahiken dahinna. E makana i bas paksa enda, i bas meriah niakapna nembah-nembah dibata si deban, rikut pe ia ngelupaken i bas kuasa Dibata. E maka i ja Nabi Jeremia ngerana turah perlawanen i je, turah penolaken i je, erkiteken kai si ikataken, kai si ipesehken Nabi Jeremia enda, si payo enda la teraloken kalak Jehuda. Jadi kai si ipeseh Nabi Jeremia enda labo bagi sura-surana, labo bagi ukurna, labo bagi seh bagi pusuhna, tapi ntah pe lit kepentingen politikna, lang. Tapi tuhu-tuhu kin e kata Dibata ipesehna man bangsa Jehuda enda. Janah enda labo racun ntah pe bisa, enda me paksin si peseh gelah kalak Jehuda banci jera ras pe megegeh i bas keleng ate Dibata. Enda me ate Jeremia si ipesehna man Jehuda. Jadi kekelengen kami, pemindon Nabi Jeremia, segelah igenepi Tuhan min pedahna, segelah tangkas kerna kebenaran si isehkenna, janah kerehen Jeremia e me lako nehken keselamaten dingen keleng ate man bangsa Jehuda. E maka i bas oge ngkundul kerina. Pujin kerna perbahanen Dibata. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serebut erbahanca daging keretang, tading tulan. Nggeluh bas kebenaren alu palas kiniteken Yesus si enggo ipadankenNa man banta, maba kedamen i bas kegeluhenta. Janah enda me nuduhken maka kiniteken si payo e me kiniteken maka Yesus Kristus Anak Dibata, si tuhu-tuhu reh selaku rupa manusia bas kula tendi bage pe ukurta. Janah i bas ogenta ndai, i bas 3 Johanes ndai, enda me tenah si peseh sekalak pertua man Gayus, e me kemegahen si mbelinna bas kiniersadan kalak Kristen, e me adi ia nggeluh bas kegeluhen si benar. Jadi senina ras turang, i bas invokasiota pe ndai ikataken maka, ranan mehuli desken tengguli, entebu nanamna tama kejuah-juahen man kula. Jadi kata-kata si genduari ipersingeti segelah min si peseh kata-kata positif. Kata-kata si mereken motivasi guna si mehuli. Sebab kata-kata bali ras paku si pakuken ku kayu. Paku e banci idekdek, tapi bekasna je denga. Bage. Paku e banci idekdek ntah pe iagui, tapi bekasna lanai tertamburi. E maka sope ngerana, ukuri lebe maka belasken nina. Sebab jaman genduari enda lanai mulutmu adalah harimaumu, lang, jempolmu adalah harimaumu. Jaman teknologi enda. Jadi arah invokasiota enda ndai maka i bas kita erbelas, i bas kita ngucapken kata-kata, si ukuri lebe maka si belasken. Sebab arah kata-kata si belasken kita e banci kalak ndelis. E perlu si ukuri. Arah tanpa la si sadari, arah kata-kata si ipeseh kita e banci kalak lanai tena reh ku perpulungen pe, lanai tena reh ku gereja pe. E maka arah kata-kata, berikenlah kata-kata si membangun, si mereken motivasi man kalak si deban, ula mematahken semangat kalak si deban. Jadi arah khotbahta, arah ogenta ras pe invokasiota enda ngatakenca maka ulu kesehaten manusia e me kap Dibata. Ulu kesehaten manusia e me kap Dibata, ranan mehuli maba kejuah-juahen man manusia. E maka mejuah-juah i bas Tuhan jadi pesinget, pertenget, pendilo man banta, kekelengen kita kerina, segelahna min ndalani kegeluhenta si terbatas i babo doni enda, rikutlah kai si ngena ate Dibata. I je kita banci nggeluh bas dame, teneng, dingen sehat. Tep-tep paksa rukur alu payo dingen benar, ngerana alu mehuli, lit gegehta ndalanken si benar. E maka bas kegeluhenta enda lit nge nda rusur si la payo, nande bapangku, lit nge rusur si la pas, si la benar. Banci reh pinakit, banci reh si la bagi ukur i tengah-tengah jabu. E maka arah si e, adi lit kesempaten, rikut kuasa bas Dibata nari, marilah tetap sipindo gegeh man Tuhan, sebab e ngenca ulu kegeluhen, ulu kejuah-juahen, la lit tumbalna. bas Dibata enda. E maka i bas i ja lit salah lepakta, ipersingeti kita, ntah ikritik kita, marilah sialoken e selaku paksin si pepalem kegeluhenta, si pepalem lagu langkahta, si la mehuli ntah pe si la sehat. Ola sikap membela diri ntah pe membenarken diri, tapi siap untuk berubah dingen iubah. Siap kita untuk berubah dingen siubah, terlebih bas gegeh Tuhan, alu sikap nggeluh dingen erkiniteken si bage rupana, silakoken pasu-pasu Tuhan bas kejuah-juahen, rikut bas kesehatan. Ulu kejuah-juahen rembak kita ras Dibata. Amin. Amin. Ras kita ertoto. Turang dingen senina, meherga kap kita i adep-adepen Dibata. Jadilah kita saksi kegeluhen si mehuli alu njagai kegeluhenta, janah guna gegehta alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh, seh rasa lalap. Amin.